God bless you, my brother. Hey, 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 God bless you. Baj and his wife. Baj wife no fear, go dey carry egg, dey break, dey swear for Baj. Because na Baj na get that curse. Because a lot of people don come out prove say Baj na Omila. You understand? And Enogie try say he wan settle. E be like say Baj go settle Enogie for back. My people, make una watch this video wey I wan put. Na God go bless you, my brother. You go see who go talk for you when e come to your turn. When somebody go still defraud you, you go see somebody wey go come and come fight for you. My people, make una listen to this video. Make una listen to this video. Make una listen o, to Baj history. Baj history o. My people, make una listen. Is direct to Enogie. Know you, they don't know your line. You understand? They don't get the information. That one first. Wetin make me talk that thing wey I talk to my brother, because you waste my time. I go dey use 2 hours, go dey watch your video because I want whether you fit solve the problem. I want see wetin go end am. You come here, come dey talk trash. Then you say Baj say go pay. If you listen to wetin Baj talk after your live video, wetin he talk for a live video, mean say una plan together. Say just do the video, make I know the people wey go come online, wey go say I dey hold am, so that he will know how far. No see wetin the guy dey talk. That means una plan something. The guy is not ready to pay the money. That is what he's saying. You dey get? Okay, now, after that one again, Baj, let me talk to you, my guy. Wetin dey worry you? You get head like pig head. You don't even get single sense, no dey inside, nothing dey inside. With wetin you talk for this your live video, e reach police to arrest you, my guy. You know, nothing dey the head, nothing. Nothing dey the head. E just big. First of all, you say you no wan mention other people name for your platform because your page is big. No problem. The Enogie, you dey mention a page, a name for that page. Enogie have just 32 followers. And you don't think when dey online, we understand. Then aside that one again, you say you are too big. See the way you dey feel big. But let me remind you, man, when you dey Padova, na somebody be that pastor wife or that pastor or that man or that woman wey dey come, wey rent hotel for you, wey dey come meet you for hotel, dey cook give you. E no say who are you. If to say who are you, you was too dirty for that man to attend to. Think of that one. See, money. Oh, I love money. Do you know why? You know why I like money? You know why I like money? Money dey bring real character of a human being. Small thing.